Ada seorang raja yang belum Islam berangkat ke hutan untuk mencari buruan. Di sana dia melihat seekor burung terbang membawa roti. Ingin sekali di hatinya untuk menembak, akan tetapi apa yang terjadi dengan burung itu? Ternyata di sana ada seorang pemuda yang tergeletak yang sedang diberikan makan oleh seekor burung. Lalu raja itu mendekatinya dan bertanya, "Wahai pemuda, siapakah Anda ini?" Pemuda itu menjawab, "Saya adalah seorang pedagang yang membawa uang, lalu saya dirampok dan saya ditusuk, dibunuh, dan dibuang ke dalam hutan. Akan tetapi ada seekor burung yang menyelamatkan nyawa saya. Inilah takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala."